Hai kids, film Frozen belum lama ini keluar dan menarik minat banyak penonton dari kalangan anak-anak sampai orang dewasa. Eh, tunggu dulu. Sebelum kita lanjut videonya, klik tombol subscribe dulu ya. Di scroll, klik. Terima kasih. Oke, lanjut. Frozen pertama menceritakan tentang Elsa yang memiliki kekuatan es berjuang dibantu saudaranya Anna untuk bisa mengendalikan kemampuannya dan juga agar diterima oleh masyarakat di negaranya. Nah, film Frozen ini bukan hanya sukses filmnya saja, tetapi lagu-lagu dalam film ini juga sukses dengan banyak didengar dan di-cover oleh penyanyi-penyanyi di seluruh dunia. Lagu Frozen pertama yang menjadi sangat terkenal diantaranya adalah For the First Time in Forever yang dinyanyikan oleh Idina Menzel dan Kristen Bell. Lagu ini dinyanyikan saat adegan Anna mengajak Elsa pulang dari Istana Es. Lagu Love is an Open Door yang dinyanyikan oleh Kristen Bell dan Santino Fontana yang dinyanyikan saat adegan Anna dan Hans sedang ada di balkon istana. Dan lagu berikutnya adalah lagu utama Frozen pertama, yaitu lagu Let It Go, yang dinyanyikan oleh Idina Menzel dan dinyanyikan pada adegan Elsa yang sedang di dalam perjalanan menuju wilayah es dan juga membangun istana es miliknya. Nah, setelah populer dengan film pertamanya, Frozen kembali muncul dengan menunjukkan perjalanan kisah Anna dan Elsa di Frozen 2. Dalam film ini menceritakan tentang kelanjutan perjuangan keduanya menghadapi misi yang ada di depannya. Di dalam film ini terdapat 8 lagu yang digunakan. Nah, berikut ini lagu-lagu yang menjadi soundtrack film Frozen 2. Just do the next right thing. Take a step. Step again. It is all Beberapa lagu yang digunakan juga sangat viral di YouTube loh, seperti lagu The Next Right Thing yang dinyanyikan oleh Kristen Bell sebagai Anna. Lagu ini memang cukup sedih karena dalam lagu ini menceritakan tentang perjuangan Anna yang harus melanjutkan misi. Namun, kalau kamu perhatikan, dalam film ini kamu akan melihat kalau Anna menjadi karakter yang lebih dewasa dan bijaksana dalam menjalani masalah yang ada. Lalu, lagu Show Yourself yang dinyanyikan oleh Idina Menzel sebagai Elsa dan Evan Rachel Wood sebagai Queen Iduna. Lagu ini berisikan pertanyaan-pertanyaan Elsa tentang suara lagu utama dalam film ini adalah Into the Unknown yang dinyanyikan oleh Idina Menzel featuring Aurora. Saat dinyanyikan lagu ini, Idina Menzel juga menyanyikan dengan suara yang juga menggelegar seperti saat menyanyikan lagu Let It Go di Frozen yang pertama. Lagu ini menceritakan tentang kegelisahan Elsa terhadap suara-suara misterius yang memanggilnya. Oh iya, dalam lagu ini juga ada suara penyanyi.
Kira-kira kamu suka lagu yang mana, kids? Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya ya, kids. Bye-bye!